Hello everyone, sob manu ke welcome kuri ase. Ami ase Longsa Naga. Aji ami khan yate ekta first to last tak ami khan forest recruitment laga result kineka hoise, aru CTN la process, aru moi khan pra etia malpractice kura laga, moi khan complaint file kura laga, etu kineka hoise, etu apni khan ke etu la sob ek bar apni khan ke clarification dibo. Aru etu tu kun la galti ase na, ami khan la galti na, etu department la na, na manu la process ase, etu khan aji apni khan etu video ke ami khan sob janibo. Aru yate moi apni khan opor te thumbnail te bi dina ase, moi yate voice record lagai dibo, aru ki tu ki process ase apni khan ke sob koi dibole ase. To etu karne morom pra aru etu importance, ekdom importance ase etu na, manu misunderstanding pra etu Nagaland bhitor te etia forest recruitment la charcha loi kena, forest recruitment result la charcha loi kena etia bishi jaga te confuse bi ase aru bishi manu misunderstanding bi ase. Etu karne etu video tu para tak apni pra buja saman manu pra etu bujibo. Etu karne apni khan para tak etu video tu share kuri na tai khan opor te ki tu hosa ase, ki tu misa ase, etu opor te kiman viewers ase apni khan opor te etu request kuri di ase. To ahibi ami khan first te result la khesa kobo. To result la khesa tu eneka ekta ase ki 22 of December 2025 te ami khan ke first te, first list te etu result thakise. To etu result ola piche te aru second time aru result ola tu 29 January 2026 te olaise. To eneka etu chuli chuli kena ja time te aru CTN khan pra bi awaz uthaise na. Aru moi khan la awaz tu joa sal time laga ase, etu July time laga ase, moi khan laga malpractice kura laga, etu complaint file, etu ke bi eku hua nai, hoile bi etia last te ami khan janibi etu khan. Etu piche te recently ami khan ke 15 of April 2026 te ami khan final result aru bi yate bi dikhise. To etu khan sob tu India ke bi etu record break ekta ase. Ekta recruitment process laga result, final result tu tin bar olai kena ase. To etu kun laga galti ase, ki hoise, etu najane, kun khili ase, kun mastermind ase najane. To etu hoa karne ami khan etu ke confusion, mane public ami khan sob laga confusion etu ekta ase. So ahibi ami khan shuru ekta kuribo, yate CTN khan pra awaz utha din na. To CTN khan pra January 29, 2026 te ami khan ke CTN khan pra bi ta experience candidate khan laga awaz uthaise. To yate CTN khan pra yate tai khan pra issue bishi raise kurise. To after that moi huna tak to etu through CTN officially nohoi, hoile bi yate pra moi ekta khobor paise. To etu lagai koise ami khan. To etu piche te department aru CTN major te tai khan ekta meeting arrange kurise. To yate CTN khan pra tai khan har kisam etu experience candidate khan laga aru RTI file kura laga aru pass hua khan to fail kuri dia na, etu khan sob koina tai khan pra issue bishi raise kurise. To etu issue raise kura ke ami khan ke etia CTN khan pra ami khan ke re-examination demand kurise utu time. Ami khan pra etu demand kura tu kote harai jaise na, ki hoise na, etu confusion na khabi. Etia moi la hisab te CTN khan pra bi etu date 14 of April 2026 te, 15 nohoa age te department side pra ekta clarification di kena ase. To apni khan screen ke sabi, aro etu khan ki tu result laga aro etia la clarification laga ki ki moi last video phale moi chari dibo, apni khan skip na kuri na sai kena jabi, voice note bi thakibo aro last phale moi apni khan opor te etu khan bi chari dibo, aro etia screen te bi apni khan opor te play kuri di ase. To yate tai khan pra etia CTN khan pra OMR sheet etu bi thaka nai ena koise, etu piche te negative marking khan laga aro question paper lui na khorai dia laga ki ki bishi tai khan laga issue bishi raise kuri na ase. To etu ke clarification tu dise. To aro first te janibole la tu eneka ase, CTN khan pra kam kura nai tu nohoi. Etu WhatsApp laga tai khan chat laga moi ke ekta paise, social media opor te. To yate convener ekta pra eneka koise ki result tu ekbar declare nokuribi koina tai khan pra convener ekta pra WhatsApp te etu text kura apni khan screen te dekhai di ase, apni khan yate bi sabo pare. To eneka tai khan pra etu text kura logo logo te, nohole etu charcha ja logo logo te 15 morning te to result tu olai jaise. To etu hoa pra tai khan CTN khan bi ekta confuse khai na ase. To etu ke kineka etu tai khan pra clarification dia tu hosa ase na misa ase? Moi la hisab te CTN khan pra bi 29 of January 2026 te tai khan pra press conference lui kena ase media ke. To etu time te tai khan pra re-examination demand kurise, ki ki kurise. To etu la hisab te apni khan, moi khan sob laga opor te tai khan pra bi clarification dibo pare koina hope kuri ase. Etia moi khan pra dia laga, etia malpractice kura laga, etu tu date 10 July 2025 laga ase, moi khan working test khan lua time te. To etu time te moi pra video viral kura apni khan etia bi moi la channel te etia bi delete kura nai, apni khan jai na sabo pare date and time khan ki ki khan. To yate eneka kuri kena moi khan yate moi khan experience candidate khan moi khan mili kena moi khan 12 jon mili kena moi khan ekta complaint file kurise etia la PCCF te. To etu laga kahani kineka solve hoise apni khan yate matha nakhabi. Aji moi pura first to last pura koi dibole ase. To etu piche te moi ekta social media ke moi tai khan pra utu time te DFO khan pra eku action naloa pra mon dekha pra moi ekta viral kurise. To enaka kura piche te etu tu kinaka kurile hobo na koina moikhan discussion kurina file tu, etu complaint tu PCCF te file kuribo koina thakise. Ena thaka time te thik aru moi ke etia apni khan moi la summon letter sabi, date 12 of August 2025 te ase. To moi ke summon letter ulta aise. Ulta moi pra etu claim kura nahoile etu kiba kura tu moi la misa ase koina ulta DFO khan pra ulta moi ke FIR dhalise. Etu ba Mon police station te jaise, to mata pra summon dia pra moi aise, etu pra pura mane clarification kinaka ki ki hoise etu pura clear kurise. To ena kurina moi wapas aise. Etu piche te moikhan pra file kura la complaint laga to etia tak etu laga clarification department pra bi dia nai. Aru etu laga mastermind tu kun ase ami khan etia aste aste jani jabo. To ena thakise. Moi khan hodai update loi thake. Ephale laga police station laga nohoile bi kot kot pra eta PCCF laga bi moikhan enaka update khan loi thakise. Hoile bi etia tak eku result ola nai. To hoile bi etia aji apni khan ke honai dibole la voice mail tu yate pra pura jani jabo. Moikhan bi kile withdraw kura nai aru kile moikhan tu etu ki karne moikhan stand kurise, moikhan ena koise bole etu ase. Etu moikhan ekta transparency hobo lage. Nagaland bhitor te ki laga recruit, not only forest recruitment, police laga hobi, NAP laga hobi, IRB, in a coming day, future, ahibole la future te, time te pura transparency hobo lage koi kena moikhan ena stand kura ase. To etu tu etia napa manu etia bishi ase, moikhan Nagaland te tu unemployed youth bishi ase na. To poisa thaka wala prai to etu ki laga vacancy hoile bi tai khan prai pick up kuri na thakise bole to moikhan nathaka khan na poor family pra ketia moikhan etu bhal din dikhibo? Hodai enakai thakibo. To etu karne sob manu ke etu khan laga tu transparency hobo lage. Moikhan laga eku personal business nohoi etu. To etu karne moikhan ena stand kura ase. First etu bi janibo lage. Aru last te yate department ke bi ekta request ase moikhan la. Etia CTN khan pra dia laga complaint aru moikhan laga dia. To moikhan pra utu time te 14 August te already receive kuri na ase apni khan pra moikhan dia la complaint to. To apni khan etu ke etia tak respond kura nai. To number one te moi kobole mon to hoi, yate moi voice record honai dibo. To number one te PCCF pra tu nohole Kohima headquarter pra tu etu investigation order tu pothaise koise. To hoile bi etu potha laga etu result nahona age te, etu clarification nathaka age te, etia moikhan ke April 15 te, 2026 te ami khan ke result honai dise. To ek side phale laga clarification to dise, aru bi ek side laga clarification dia nai. To department ke bi aru etia investigation team aru recruitment laga kiman team ase, request kuri ase, hope kuri ase, apni khan pra etu bi investigation kura piche te apni khan clarification dibo pare koina apni khan opor te bi etu ekta bisas la kotha apni khan opor te etu janai di ase. Aru ki hoile bi etu kuribo lage, kile koile etu tu moikhan pra complaint file kura tu already news channel te bi di kena ase, sob jaga te di kena ase, etu lokabole kam nai. Aru etu investigation loile bishi bhal ase koina etu request kuri ase. Aru yate mastermind play kura na, etu ek side laga bi kotha bi nohuni kena etia tak up to result bi olai dise etia. Hoile bi etia tak clarification nadia tu etu mastermind player tu kun ase na, apni khan department bhitor te hoile bi etia moikhan pra personality department ke moikhan kun la department te hoile bi department bia wala nohoi. Moi tu etu bisas kuri department holder na, department hold kura manu apni aru moi major te bia hua laga ase. To etu khan ke ekta transparency nai aru tai khan niju laga own business type nisna etu thurise koile to ki laga hoile bi, ki la department hobi, ki la system hobi, etu ke hodai corrupt to thake. To etu karne yate la mastermind player kun ase yate? To etu bi apni khan pra etu investigate kuri kena etu olai di na moikhan ke etu bi dikhabo lage. Etu bi request kuri ase. Etia moi apni khan opor te etu voice note etu nachara age te moi so sorry, etia laga Mon Police Station aru etia headquarter Kohima, Forest Headquarter Kohima, yate khan apni khan opor te maaf mangi ase moi. Etia apni khan la voice record note to yate kile thalise, mane eku connection nai, apni khan etu bhabna na kuribo karne, kile koile yate bishi manu confuse ase na. Etia laga illegal practice kura laga poila jua sal 2025 pra bi moikhan complaint file kuri na ase. To etu laga to eku nai, etia tak clarification bi nai, etu laga eneka jai ase bi nai. To etu hoa karne etu laga misunderstanding nohobole karne aru etia laga mastermind player kun ase etu janabole karne na, etu karne apni khan laga voice note bi moi use kuri ase. Hoile bi viewers khan bia napabi, tai khan laga tu etia tai duita laga tu moi apni khan opor te voice change kuri nai honaibo, kile koile tu manu etu tu personal, mane ami khan security ekta ase na, security safe side ekta karne moi voice change kuri na honabo. Aru ekta wala malpractice kura owner, tai khan laga bi, tai khan la tu ekdam bhal pa honai dibo apni khan ke. Tai khan pa withdraw kuribole karne moi khan ke bishi olta ulta phale mari na moi khan ke etu bishi harass kura type nisna ase etu. Etu hoa pra aru tai khan bi tita moi la kokai bhai khan hi ase, moi laga eki family nisna as a Naga, sob tu eki ase, hoile bi moi apni khan laga personal matter te moi na anibi. Kile koise koile tu etu tu sob manu ke moikhan transparency ekta hobole karne moi khan pra etu kadam utha ase, etu ke bia pabole kam nai, kuntu galti kam korise, maaf mangibo lage, aru moi khan ke kiman jun pra moi khan demand korise, moi khan ke justice tu dibo lage. Etu clarification aru moi khan la justice tu etu hobo, apni khan pra ki tu sajai dibole ase, dibo lage, etu hi moi khan la justice ase. To yate ki kobole laga ase, moi sob koi dise apni khan opor te. Yate ki kun galti ase, ki kam kineka kuri ase na, etu khan apni khan sob bujise pare koina moi hope kuri ase. To etia apni khan audio record to apni khan etia hunibi, huni kena etia moi koa nisna mastermind player kun ase, kun pra kina kam kuri ase, apni khan etu voice note huna pichete, voice record huna pichete apni khan sob buji jabo. To iman ase, aru last phale apni khan opor te etia la clarification from the department, etu CTN khan laga tai khan pra issue raise kura ke clarification dia laga ase. To etu karne moi hope kuri thakibo CTN khan pra bi public ke understanding hobole karne na, apni khan bi ekta clarification bhal pra clarify kurile bhal ase koina apni khan opor te bi request kuri ase. So apni khan recording huni lobi. Hello. Sir. Hello. Sir, etu CCF Kohima ase na? CCF Kohima tu nohoi, CCF HQ. Mane PCCF Kohima na? No, no, no. Ami PCCF nohoi, ami CCF headquarter. Acha, sir, etu moi poila complaint file kura laga team pra kotha kuri ase na moi, sir. Acha. Etu ekbar malpractice kura laga Mon laga na. To apni khan ke CTN khan pra bi ekbar remind kurise, etu piche te apni khan pra DFO Mon te apni khan investigation aru inquiry la order potha laga bi hunise hona to. Hoi. Hoile bi etu laga to ita tak inquiry eku investigation ja nai. To etu la to kineka process te ase na sir? Etu janibole mon hoise. Etu to DFO ke hudibi na. Kile bole mohan takhan la etu district level screening committee te take up kuri kena etu investigate kuribi koina likhi dise to. Acha, acha. To etia DFO khan laga, mane police station ke FIR punchise na nai na koise, to tai khan bi eku idea nai, etia tak to eku etu khan la eneka eneka ase koina to eku nai na koise. Police station pra bi. To process to kuntu kot tak ase na koi kena janibole mon thaka pra. Aru apni khan pra date kiman te mention kurise aru etia tak bi eku kiba hua nai etu pra na janibole mon thakise na kuri na phone kurise. Etu tu tai khan ke kuribi na phone tu na. Etu DFO khan ke jai kena inquire kuribi etu laga tu. Acha, acha. Ama khan tahan ke full, kile bole ama khan tu etu district te ki ki examination laga matters ase, etu tu district level screening committee ke fully authorize kurise to. And tate khali DFO ekla nohoi, administration bi ase, police bi ase, na? Hoi, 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 hoi. To tate pra he, that is the appropriate authority to take up this matter. Acha, acha. Thik ase, sir. Moi para tak DFO khan la dui kotha kuribole kosis kuri jao. Thik ase, thank you, sir. Sir, good evening. Hi. Acha, sir, ekta moi clarification karne ekbar karne call kuri ase, sir. Acha. Sir, etu prothom din la forest la tu moi jun ekbar kotha kuri na chari ase, to etia result bi declare hoise. To moi khan laga tu eku tahan clarification nai na. Department side pra aru DFO side. Etu kinaka hoise na? Apni khan ke mane DFO khan pra FIR khan ki ki khan launch kurise na nai, na aru kina kina hoise na, etu la janibole mon thakise. Ha. DFO laga tu eneka koina nai, moka khobo information pa etu ase, moi tu tui ba kai di ke koina na. To tai khan phale, tai khan side pra eku kiba hua nai na? Etu kuribi tu eku hua nai. Acha, written dia nai na? Hoi, tui laga copy, tui ba etu kiba ke dise na, Kohima te dia to. Hoi, hoi, hoi. Etu time te copy tu moi ke bi pothaise na ekta na. Hoi, hoi, etu tu moi prai dia la ase, PCCF te ekta aro. Etu ase moi ke to copy tui ba dia to. Police station te ekta aro ekta DFO te. Hoi, hoi. Asol te tui complaint tu Kohima te dise to na. Hoi, hoi, hoi. To Kohima party ahi nai, inquiry kuru thaka to. Oh, tai khan pra koa tu, etia la CCF laga, ini Kohima headquarter pra tu bhal pra kotha kuri na ase, etu already recording te bi ase etu khan na. Tai khan pra tu investigation order tu tahan pass kurise na koise tahan. To etu tu etia Mon laga DFO khan pra hi kam kuribole olai na. Hoi. Moi ke tu tui ba dia copy tu paise, tui ba ani dia to. Acha, acha. Sir, to sir, etia moi ini clarification karne, etia mohan result olaise aro CTN khan la, tai khan pra question raise kura laga bi to etia tai khan clarification di na ase na. Hoile etia laga gari laga ki ki khan laga tu clarification dia nai. Etu aru moi janibo koina na. Etia media platform te hoile bi etu khan tu pura olai jabo. Etu howa karne last janibole karne call kura ase. Moi ke tu copy dia etu ase, etu forest laga na. Thik ase, sir. Thank you. Hello. Hello. Oi. Longsa. Hello. Oh. Acha, apni khan sarijan kotha kuribo kotha hoise na howa nai? Oh, moi khan phone pra discussion to olop to korise, hoile bi, etia ki kuru, moi khan alag alag jaga te ase aro file kuribo kena kuri dise aro. Moi khan withdraw kuribole to napare niki? Withdraw kuribo naparibo na? Withdraw kuribo naparibo koa? Hoi. To ena hoile department khan to moikhan ke phone kurise, to tahan pressure khai ase na. To ena hoile department ke FIR kuri dibi kobo na. Apna naparibo hoile. Tahan to apna naparibo hoile FIR kuribole olabo, to moikhan kuri dibi olabo olai. Hoi to, moikhan etia moikhan bi alag alag te ase aro etu piche te discussion kurise aro ena kuribole karne puila pra ena dia laga ase. Etia to withdraw kuribo naparibo. Ena koina ase. Pura sarijan pra koise na? Hoi. 12 jon na 12, 11 jon ase. 11 jon ase na? Apni milai na 12 hobo na? Hoi, hoi. To apni khan sob kun bi monjur nai withdraw kuribole na? Hoi, hoi. Thik ase. To moi etu janibole phone kura ase. Apni withdraw kuribo mon nai hoile to withdraw nokuri thakibi. Nohole to moi to koi ase. Result bi olaise. Department ki take up hoise, take up bi hoise. Etu nimite to ki hoise, hoise. Etu pra dangor dangor case bi thake dunia te. Etu pra biya biya case bi thake. Apni ki kurise, etu to bhal kam karne kurisile. Etia to ki hoise, hoise. Etu karne to eki manu ase. Niju manu ase, niju district te hoa ase. Etu pra to iman tak to najabo neki bhabna moi to. To apni khan withdraw nokuribole ki kuru? Bhabi sabi. Thik ase. De. Aro